إن في الجسد مضغة صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين. ألسا كما بمينك دينك كما بمينك دلاي ودي توحيدي معرفة الله أخوتكم كتشا نيكو معرفة الله توحيد بوكم نيكو توحيد نيكو العقيدة نيكو لمنيا نيكو دما بيد بيونكم نيبا بيفر نيونكو توري العقيدة. ألسا الإمام الشافعي يعني أحمد بن حنبل يالو كني ولي أنكا سنة المامي با ناني دوي. أحمد بن حنبل أي كرانك الشافعي بن الشافعي يا كرمون nga karane jire ko wara ka ko fa fa na kara dam almami baye ana karama mi me minya ala de balo ngarna karsafe ko ray ka benye ayoti loni kuma لك لمن يدم تناظر وي مناظرة وي ديباك فو ديبا ديكاك ني المامي باو بالديباك من ديباتو انكر موت الديباك ديبا كنت فوي بري على سوي ميا انكو لون انكو تا انكا ني تابلا اني تابلا اللي كدلم ودي ديباك لا لو تعالى القران فل حديث افلك قبل كنك اي مي فايرا نفنا مي فايرا من تامنا سرا كن انكو تيتا انكا فيمبلا لكن لو كره عربي نسو بي على بسوا okoro e ka saken anti gara nyani rebla sa nyani si alala nay mi fa bota bon nunka bu awni o fle de balani shafi'i anaka karande ahmad tanazara wa munazara ke fi tarik as-salati ma min tison ka sali woti ka kiti kafir don wala kafirite mo mi sali dabla فقال الشافعي كون يا احمد اي احمد اتقول انه كافر shafi ko aka karande ahmad ma ako ebe son ka fokati ke kafir de yewa ma min te sali ego ko e kafir ya lo sunu mo famba be de boka dunako ni tara maka jamana dunun ka ay wa salafi dunun abbe de boka af hanna beti afamba be de boka aso ka dariya bubulo ko fuite mani kafir te fusal dablali hadisa bubulo de yore nasa shafi ko ahmad ma ako eko ko ma min te sali ko e kafir de قال نعم أحمد بن حنبل كون نعم أو غير كافر دونك قال شافعيكو إذا كان كافرا ولا يصر كافر دينو ومن مسالي وي كافريه فبما يسلم بوبرا كسيكا كسلامي يري وبكني موندي بعد اسلام يكون كم يكون ومن مسالي وي كافريه او مون يرد يا اسلام يكون موندي بعد اسلام يكون قال ابن حنبل يا كرم وجاب ياكو يقول لا اله الا الله محمد رسول الله. ابن حنبل كو من بعد اسلام يكون ودي اكاف لا اله الا الله وان محمد رسول الله ودي بعد اسلام يكون احمد بن يا كرم والشافعي جابي منكم من قال الشافعي فانا كو اكرني ما اكو فالرجل اتشاني مستديم لهذا ابني فولاري ابي كان لا اله الا الله ايا فوري edi ko kafiri do ko peska masali edi ko kalimatu shahada ko da babu islam yakon o ko da babu islam yakon abeni fola e ko la kalima la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko da babu islam yakon adumbe kan ko fo donc adona wala madu aka salibali yani ko werede misal tumba do itumbo de fo ko sako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah e ko de babu islam yakon chedu mbo fola edu harsa ko islamete ko peska ti salila amen munde ya do islam yakon لا إله إلا الله محمد رسول الله لهذا القول لم يتركوا أم أبلا قال يسلم بأن يصلي ويرى بأحمد كوكر مغما أكو برا كسلمي أبي سلدي
قال شافيكو أحمد ما صلاة الكافر لا تصح كافر كسلت منه سلت كافر كسلت منه إيكو كاكا سلي ناصرات ما كلمة الشهادة فو نيكو كاكا سلي كودي بعد دون أي أكسلت منه بس كامل دوفلو إيكو كلك لا إله إلا الله محمد رسول الله كودي بعد إسلاميانا وناصر تادو إسلاميانا فسلي بعد دون نايا تاك السلي سلي بمنا تقول أما دون فلو إذا برنامج في الإسلام يكونه فيك كلمة الشهادة فقد الإسلام يكونه يبصرك برنامج على بامنا من مقام يتاك السلي أما كلمة الشهادة فو أما دون فلو إيه أكسلي بمنا أكسل تسعة ولا يحكم له بالإسلام بها وتماتك إسلامية ويرى به فسكت أحمد يجو وكره أكللا إكو فاك سلي أودي بعد الإسلام يلا إيه تلاقفه كل ما دوس لاميالا كل كلمة الشهادة دي أدومي كان كوفو هل سأقبله أما دوس لاميالا بس كما سالي دامنا أما سالي دامنا وكل يجيك كم أقول إكو كلمة الشهادة بعد أدونا كباس لامي دو نيوراني سا نيرة بينك إيدي فوني يورينا بس كاف أكما كقولي سالي إسلامية كلمة بلي بدورين فلانا دي ني إسلامية كما بفرانيون كان فين كلمة بيدي كابواي mɔgɔ fɛn wɛrɛ fɔ ko ka bɔ sali ye diinɛ turula kun ka i bolo ala kan kisi a ma karamɔgɔ bɛɛ y'an sere an bɛ karamɔgɔ bɛɛ de kan sere a ye taa karamɔgɔ bɛɛ ɲininka silamɛya diinɛ kɔnɔ fɛn kelen min ka bɔ di fɛn bɛɛ o ye tawhidi kelimatu la ilaha illallah ka da o la o de ka bɔ diinɛ kuma bɛɛ ye a bɛɛ i taara dunan yɔrɔ o de bɛ yen i taara yɔrɔ yɔrɔ i taara maka i taara madina i taara dunan hali n'i taara mali yɛrɛ karamɔgɔ ɲininka bi bi in na senegali karamɔgɔ mutani karamɔgɔ i taara yɔrɔ yɔrɔ o b'a f'i ye kelimatu shahada kelimatu tawhidi ka da la ilaha illallah la tawhidi limaniya aqida o de ka bɔ diinɛ kuma bɛɛ ye ala kira nalen san 10 ani kɔ san 13 a t'a fɔ maa si ma a ye seli a ye sun a ye jaga bɔ a ye hiji ay jeniya dabla ay sheri dabla ay kalantuge dabla ay namara dabla ay ala sagoke atiri shi fo santan ani sababa ko zoro qulu la ilaha illa allah tuflihu ubayra ka fondi ka bokuma be ni kuma wera tume min ka boy ala ka tuba damno bla ama damno wulula kuma bana yankoy taro rete tiya doro de billama ni ne ken ye kalantuge sta ni refa yani ka sambe libo ata hal men be libo sita sika sitala men ne tiya doma iba fo ti joro agelera chocho abele banga to tinyala agelera chocho abele banga to tinyala ala kan fura tinya tiko aflana ninka bodine kuma be la ilaha illa ko fe o de ye as-salat donc yoro na sansan shafi ka kuma bayira sali baliyati mo ke kafiri aka karande amna hanbal bayira ko ni masali ye kafiri de وما كان جمنا دون فان باب كمذهب وجه احمد الحنبل كمذهبي او كان في ان كمذهب كمان مالكي كاتا ماروك كان بلايا كان موريتاني كان السنغال كان ان كان جمنا لمو فان باب مالكي ماني ترى ما كان جمنا نون كاني ولو كمذهب مالكي كتشايا دي وهي حنبليه حنبليه دي احمد بن حنبل كتاسرا ودي ولو كمذهبي احمد حنبل دفلك افسانو كوني مسالي وتما يكافري دي ni yoro ina amba ira ka fo kuma ni corona ni minye ni sali la ala nakari ka fo ala masali wajibiya tam perdu de do mo de sali wajibiya kam la do sali la sali te wajibiye ala ma wajibiya ayo min nan ya de odi ya ke kafiri ay sali bariya mi ko ma ke kafiri de aba sali o ma ke kafiri me aya bla dukuna ka fo ala ma wajibiya ala ya dagandi ale rekra kafiri ka dawdo Sekali ala ireka ordun asirun ni sira ala na wadu ka bo junube o te ka salibare wi kunkoy ni yake iba na fasoro ni ma ke balon bi so o ya kunkoy me ka tafo ala ira mi ya wajibiya wala ma wajibiya ka tlaka sali halala saliban ya halala ya o dagandi abe da ka sali dabla o ka bon ka tim saliban ya o di yake kafiri ne bisa ka talib billah ni sheikhu ba flega kuma kan o de ni lori kila famba be chama fo nyonya di bi anyo fo don ko hali sunna mo yere ka nyimo ba no to yeko al-imam al-albani alayre sunna nyimo do men yorna ay ayaka mo sunna mo ka sira blaya ale ko ku salibaliya na kunye salawatu yade iman nakari ima fo salite wajibiye salibaliya imo dagandi fi masali don ka sawe ka salawatu yaye
k'a bɛ f'i ma silamɛ jurumu belebele kɛbaga m'a tɛ f'i ma kafiri salibaliya in t'i bɔ silamɛya kɔnɔ pewu ka t'i fara kafiriw kan jɔn ɲɔ fɔ Al-Albani sunnamɔgɔw ka hadisa dɔn na numéro 1 don an ka bi tile in na m'a fɔ a bɛɛ y'ale de ye numéro 1 mana jate ale b'o la n'a ma k'a fɔlɔ fila sabanan a kɛ ni b'o cɛla ye a ka hadisa dɔn Ala de b'a dan an kana bɔ seereya an kana bɔ seereya an tɛ taasira bɔ taasira la dɛ min bɛ min lɔ dɔrɔn an b'a fɔ nin de ye kuma ye donc mun y'a kɛ kafiri sisan nɔ salibaliya dɔrɔn tɛ dɛ ayi a ye sali sabote a ko sali ye temps perdu de Ala yɛrɛ ma sali wajibiya ka sali dabila o bɛ daga foyi t'a la a y'o min ŋaniya o de y'a kɛ kafiri ye a ye sali min dabila o ma kɛ kafiri ye ŋaniya min farala kan nin tɛ o de y'a kɛ kafiri ye an b'o kuma surunya ten halisa an bɛ limaniya tɔnin kan kitabu b'an bolo nin ye tan n'an bɛ kumaya kan lɔnnikɛlaw ko i b'i ka kuma bɔ kitabu min kɔnɔ i bɛ zize n'o de ye mɔgɔ bɛ taa bɔ ayiwa ko kitabu fɔsɔ mun tɔgɔ Ala ka lɛmɛnɛ dɛmɛ ko nahayu nahina i bɛ ka kuma ta o de kɔnɔ k'i b'o lase durratu nasihina n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko kuma bɛɛ sahalen de don k'a sɔrɔ kuma caman de b'a kɔnɔ a si sahalen tɛ ko an bɛ wajulu kɛ kitabu caman na bi a kitabu yɛrɛ man ka ta ka wajulu k'a la de ɔ lɔnnikɛla ko a ye fɔ ma ko alimarji hali n'i ye kitabu dilan i ka kumaw bɔ livre min na i b'o de sɛbɛn fɔlɔ olu ka marjiw de filɛ n'a sɔrɔ a bɛɛ ye maraji mu'tamadaw ye u bi fara lɔnnikɛlaw kan ni marjiw dɔ b'a la min tɛ mu'tamadi ye u bi fara kunfiw kan i ka kitabu bila u bɛ sanga bɔ a la o ye lɔnnikɛla baw bɛ se ka sɛbɛnni yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ zize nin cogo la donc kitabu bɛ ne bolo ɲɛ k'i b'a la s'aw ma a ye da la fo ka t'i sa kana bila mɔgɔ si ka kuma kan t'i k'a bila mun na kitabu kelen mɔgɔ 100 lɔnnikɛla ba 100 a diro dɔ ma o kilo kelen y'a karan k'a seereya k'a fɔ kitabu sahalen de mɔgɔ 100 filɛ nin a taabolo filɛ nin bɛɛ y'a mɔgɔw tɔgɔ de page kelen a bɛ karamɔgɔ y'an mɔgɔ 39 tɔgɔ de bɛ yan page filanan o filɛ nin page sabanan filɛ nin a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ 100 o de ye nin kitabu nin filɛ ka tila k'a seereya k'a fɔ nin kitabu an sɔnna k'a fɔ a sahalen don a bɛ se ka kɛra dunan yɔrɔ bɛɛ an y'o de ta ka n'o de d'aw Ala y'an seere Allahu shahid kitabu dilanbaga tɔgɔ ye ko ayiwa Abdulmajid Azandani nin kitabu ye mun de fɔ pour que ka kɛ seereya ye k'a fɔ diinɛ kɔnɔ limaniya Ala lɔn la ilaha illallah ka limaniyaw la o de ye diinɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ ye ale ye mun fɔ yan a ka page 9 la page 9 a ko yan فإن أول واجب على الإنسان أن يعرف الله سبحانه عن طريق العلم قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله ما بنا son kana son ay o do radi met ya fora wala mafo alhamdulillah fora we mu foya fa inna awwala wajibin ko wajibi folo wajibi ala fe min wajibiya ka ke farlaye abbe folo ala al-insani mughnifin ka an ya'rifa Allah ka ala Allah subhanahu wa ta'ala bi alayhi li bujala suniya bi alay ko ka alalo alalo be lon chodi an tariqi ilmi ni lonni shiray lonni afora yen darla o torde nya lonni redi qala ta'ala ودليل من على القرآن كنا فعلم محمد الله فلو لوني دفول لا كفو أنه لا إله إلا الله كفو من دو بتمسكتي فو الله لوني يعني توحيدي أبيكمي سالي أني سالجي وتتاني عنكم فعندما بيو تتاني عنكم لا إله إلا الله أني لوني تتاني عنكم أني إبادة تتاني عنكم نفس بعد من يوم كنا يربي نافر يربي لا إله إلا الله loni ba kono batu ba kono na fara yoro ubudullah la ilaha illa ba kono loni ba kono na fara yoro ko loni ba kono ala batu ba kono la ilaha illa ba kono usabati fara abada ni mana lo na faka bu na kide fara to be ba ka fa to fo fa muhammad allah ka munde lo annahu ka fa mindo ni damiru be fara ko damiru shani ka fa minde don la ilaha inde kuma ala yerde kuma na muhammad fi sisa فعلم محمد اللون كفو من دجوم أنه لا إله إلا الله ألا يرى لا إله إلا الله دفو محمد يسيزم كي يرى محمد إيرا فرقان لو فلو سنة بسي منطون توما نيفن باي دي نيفن باي
ni belebele ka belebele fem man boy الله شهيد أن يالك سري ككرم ربك سري فعلى محمد ألون أنه كفميندو لا إله بتمسبرة التين من التين نانترا سوفو فينو ويادنا مكما بروي ولو فنا بيتا فونيه فكو لا معبودا بتمسبرة التين كافو كو فمرة التين إلا الله فعلم ما فمرة التين دي كو بتمسبرة التين ما فمرة التين سوفي دو تروفه أنيو جاري كديفرو دولانتر لامينا نانتر لامينا ديبا تشمان كيروكا ونو يركبا ديبا تشمان فاعلم ألون أنه كفمد محمد على نبي ما لا إله بتمسبرتي التين دي مو يكروب بتو ولا كجمان بتو ولا كسانو بتو ولا كجوب بتو ولا كدوداسري بتو ولا كفمرة بتو إكتونو كبتونو بي على براو مليك دون الله هرا كجوا تو بلا جلني دون تانا صبر لا هرا داو بيجوا بي فاعلم ألون أنه لا كرودكاتي إلا فو فين فلا دي باكو كفين بيبي لا أتي فلانا فو كلم بي نكانغا درسي نكانغا كراكلا سوكو بيكا سيكا لا لا فو يكا دي بينزو بيكا نا اكورو فو شيكي لا فين فلا دي باكو لا ماسون أتي إلا فو كلم بي فو فو يندي كلم بي دي بفوي لا نكونو كاتي ويجمعني على كني كوتي دي فوي ما تيني فوي سانولو تاسرو دوغلو تاسرو النبي تاسرو عيسى تاسرو محمد تاسرو ابراهيم تاسرو العرش تاسرو كرسي تاسرو على تو فوي تي ناب على ياسو فنكر على تو يدي ان يلا كمكا وير فنا اوتي على جاتي يدي وي على كما كوتودي اوتي على جاتي وي على كما كوتودي لا اتي دونتي مونتي باتو مسا على تي فو الا فو لا دبي اتي فو جمان وفنا بك كيندي الله مثلا تو يكون الله وكلم بي دي بي مين تو يكون الله مين يبتو مثلا ني اتو بكلون او فافو يتيجي لا فبركه كسر الشيطان بيمبل ما دوين تليفوني كابو فو دغور دولا akolu ye bamanon de yuluka sasa jodi ako ni wajuru la meika wajuru mena mbala mela mo kilen dia tum mbora bamana yala ka keslamayi ngoy modumanye ki ko iye fen glan obe yika jonya ko e ka fen glan ka tleke ire doya kuna wiya tetsima parce que ede chitri si samu parce que ale se ga ire glan ede ya glan jo fen me dokoro ni ko kanya jo kilen tala min se ka fo ko jo do glan seti jo ye miskina do se ka glanike sebe haramadin di ala di haramadin ka khalifa ni ala bora ndron haramadin de bina Allahu nola donc haramadin be kile se ka ko dokolo jo bema jo fe be dokolo ko ma tout intégrer au bela andu ya au bedla afo jo bema o te wuli abada jo shite ni haramadin madla c'était jo ya halika jo dorman do la ko bla rek rek ati عندي ودلان ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا إيه عليه هذا بدين بلو ni ala bora ndro ni mo e ya haramade de dukuna nganya puissance bande bulo ani be ka kan ngam la kuma ka panka dukuna famde ke États-Unis ka dugu bawjo ka joro bela maga haramade e ka tila ka ti majigi joyi aseka ay atayre kalama e de fendo fara jonka dro ka puissance do dama c'est ay miskin afodo ko jo bema hey aw jo tu antera wala jo kelen tawla nani magla andi aw bedla se tawya se baundi ayo fo jo bema odi hay odi ato kale liman jara ay miri kuma ina ali bora bamana yala ka islami ko kala to do dama nim se ka to ati blon aywa mo be wala aywa jugu fara be wala no fe ka ke su man torom anko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ifurula hala ke men tankele ni wasa kuma de ke men nani ani bidu سيدنا بنا قرآن فعلم أنه لا إله إلا الله الله ديني فجوني عيفو محمد فعلم محمد بيدما ألون أنه كفوفين يرد مرود في علمه لا إله إلا الله لا أتي إلا فو لا أتي من أتي كلا فبي أتي من بي إلا فو من فوق فدي وكلم بيدي بي ودي الله لا إله إلا الله فو يتي فو الله الله جون فنفلا أي رجاتي أناتو ati ni ne ka yesi yakula note mbe fu ala jati kilibidi me to ayre fana tindi ala ayre jati
o kelen pe de a ɲɔgɔnte wa a tɔgɔ fana ye kelen pe de o ɲɔgɔnte Allahu mo ni sangolo y'a dayɛlɛ la sa Ala bɛ sangolo bɛɛ ti po an bɛ puissance ba Madina kɔnɔ ko puissance ba n'u tɔgɔ da ko Allah k'a fɔ an b'a wuli a kama k'an tɔgɔ da Allahu o fɔra masa min ye sangolo dugukolo da k'a tɔgɔ ye Allahu an fana b'an tɔgɔ da a tɔgɔ la k'a fɔ an ye Allahu ye Ala bɛ tsunami wuli sisan wala ka geji wuli ka jamana bɛɛ ti po wala ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a yɔrɔ ti a tɛ kɔrɔbɔtɔ k'a kɔrɔ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka Ala ko kɔrɔbɔ tiɲɛ wɛrɛ tiɲɛ kɛ ni kɔrɔbɔ ni e k'an yɛrɛ tɔgɔ da ko Allahu a fɔ subhanallah hal ta'lamu lahu samiyan yali be tɔgɔ ma dɔn Allahu la Ala ka limaniya dama bɛ ni surunya ten o kuma la suruna limaniya nafa jumɛnw de b'a la munna an y'a fɔ k'a gɛlɛya ka s'a dan na munna kuranɛ y'a fɔ k'a s'a dan na munna alakira y'a fɔ k'a s'a dan na munna Ala yɛrɛ ko Muhamadu ma fa'lam annahu la ilaha illa Allah kuma banna yan munna alakira nana fana ni kuma in fɔla ya a ye san 13 k'a ta fɔ dɔw ma a ye sari a ye sun a ye hiji bɔ a ye hiji a ye jɛka bɔ a ye jɛnɛya dabila a ye suyani dabila a ye nanbara dabila a ye kalontigɛ dabila a ye mɔgɔ faga dabila a ye kojugu dabila a ye junubu belebelew dabila a ye koɲumanw kɛ a ye Ala sago a ma nin si fɔ san 13 o kɔrɔ ye min ka bon bɛɛ ye a ye san 13 k'o de kan fɛn wɛrɛ bɛ se ka bonya o cogo jumɛn hakili taara min ni fɛn wɛrɛ tun bɛ yen n'o ka bon k'a tun bɛ d'a ma o fɛn in de la a tɛ yen san 13 san 13 ka ca dɛ karta lɔgɔkun 13 tɛ dɛ o tuma mun na Ala ye nin bɛɛ fɔ an bɛna an da don yɔrɔ dɔ la k'a surunya waati surunyana o ye jumɛn ye la ilaha illallah ka da la o de ye limaniya ye o de ye tawhidu ye o de ye aqida ye nafa jumɛn de b'a la an b'a surunya a fɔlɔ fɔlɔ an nasru ala a'daihim ko Ala bɛ limanibɔw la ilaha illallah dunkew dɛmɛ u juguw kan jugu tɛ su la Ala ko Qur'an ko wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin ka mu'minu dɛmɛ ni Ala y'o kɛ hakɛ ɲira kun kan ni mu'minu dɛmɛ histoire kɔnɔ a ye mu'minu dɛmɛ fan bɛɛ a bɛ se k'u jarabi waati de la f'i ko b'a kɔnɔ ko segeru la k'a sɔrɔ laban y'u ta de dɛmɛ ye laban de ye min bɛ sɔrɔ daminɛ la wala cɛmancɛ la o tɛ o laban ka k'i ta ye a filanan الدفاع عنهم قال على بو ديفانس او قران ايه في هذا محل ما يرد لا بكره ولا فان الله يدافع عن الذين امنوا الولايه وعلى كي كلمه لك يدمع وقران ايه في الله ولي الذين امنوا الهدايه على كو كاندا على ين بيد دي مؤمن ما مؤمنو ميزان على من بيدين من بيتادي الهدايه كي كاندا اهدنا الصراط المستقيم وبفاتيح يكون وقران ايه في وان الله لهادي الذين امنوا الى صراط مستقيم bon Ala tɛ jugu bila k'u sawla u ka sawla u bɛ se ka sawla waati dɔ la mais ko laban aw bɛ se jugu la a bɛ to aw ta la i n'a fɔ Ala kira a mɛnna jugu b'a kan k'a bɔ a faso la ka laban ka taa n'a ye kojugu façon bɛɛ la kan mais a jigi ma tigɛ laban kɛra jumɛn ye a labanna ka na Maka dayɛlɛ kafiri bɛɛ yɛrɛ ɲini donc ko labanw de filɛ al-umuru bi khawatimiha Ala ye mun fɔ la Ala ko walan yaj'ala Allahu للكافرين على المؤمنين السبيلا التمكين لهم والاستخلاف في الارض كجورد دوما دوكل كوكانيا كتلاكو كدوكل نيتاباوي كتو بوي قلوب لو نولا بكره الايه بلنيه وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا على ايه كغرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كتب لا إله إلا الله لا إله إلا الله دونكو كجيل لا هارو نما دالا نالا بو جندرون أتوب لا إله إلا الله نينكو فولي فدان بي دسكون نما يبا فوتو يكا دالا دا درونتي يكا دالا لا إله إلا الله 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 عن كفو لا إله إلا الله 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 كلمة التوحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله الرزق
ala bu harjige at-tayyibu harjige senuma mu'minu la ilaha illa hu kew aflani walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi al-izzatu kabunya duma kajugu doya ko ila jugu kan o qur'ana ayafle walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina الحياة الطيبة وفي آيات له من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة هذا بعض ما يفوز به المؤمنون في الدنيا كمون بفهم من سربنا عدو دينية وهذا هو الذي تحقق لأسلافنا المؤمنين الصادقين أنك صحابة من تمنا أهل البيت من تمنا نكرت نتبو يكتوالا كرت نيالا نفهم فورو يا بسر يا بسر Abu Bakr Tlila, Omar Tlila, Onanu Tlila Fogata, Tlila, Slavia to be something, Bouyan, Soro, Here. This is to bet Musuni. This is it with Nakono, him said I got to Slavia out Mola. Parce Ukera Slavet Tiati, after I left a lady in Tawini, I have a dafoya. Anga be Taudu, Subhanallah, Pitabuko, Ahmad Darul Akhiratu, فحسبهم قول الله تعالى على ركو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. أكتبتوكو كتابو من كرم غباك كيرين وديا كلين كتابو كرم كابان كاسرة كفنين كتابوني أنيا سري أنيا كوندا كورو أسكا كردنا يروبي فويتا كون حقو كانيتيا. Donc le karamo ni do wajuri ke ibe kitabu min takamu kuma mo fe o lon folo ha ومن يتأول كل مؤمن ينقى بيت لمغول هل يهله ومن يتأول أحوال المسلمين اليوم يجد أن ما وعد الله المؤمن به في الدنيا غير محقق وني بمؤمن فلا يبصر على إلهي من تمؤمن يه فلو موت ياسر ما بمؤمن كوكو يمؤمن يه على إلهي من تنيتا وما كان صر النون ولا مسلا بسر ولم يرى وبايرا وكان لمن يأتي لا فوبالا كما دافع وبيه لمن يأتي ما مقول كما نيوجي ودياتو على إلهي من تا كابو دمه كوتانا كوديفانس تا كوكاندا كوكان روبلا دوكلو كوكام كجويرو دوما كتلا جوغو مفنا atu dema ukan abu dema jugu kan katla ka hardiga senoman duma katla ku bunya kanyana maya bambari kunadi duma nimbela jele فيسخر ما أعده الله للمؤمنين في الآخرة كما خسر في الدنيا لذلك كان لابد من تقوى الإيمان بتوقع مثال في الكافونية مومي تنياتيو تبيت مموين بسر فول مبي لمن يبدالا مدسكونا اسكا بي نا تبيت دمين بينا كم فلو يا صوتو بينا مبي مو مسيغا دافالين صوت أقول ماكو أقول لذلك كان لابد من تقوية الإيمان قد ياتو واجب دو واجب كلا كان بي كما لمن يكا فغباسرتوني وتثبيته أنك سبتي دسكونا وتجديده أنك كما كرايواتي به ذلك بنشر علومه بين المسلمين كالتوحيد لمن يا كواجب كاكا كافو واجب كنا فابي ترى يرى بس واجب كلا دو كبلاكا بس عندك أبو دينك كما بي عندك أنك تشاكتين كما بيكا أو دفعي عندك وبتطبيق أحكام الدين أنك دينك كيتو لبارا وكان على العلماء لونك لو تنكا أن يبادروا كوتريا لونك لو كيتريا للقيام بهذا الواجب في جوني واجبي لونك لا بيكان كولي كي جوني واجبي كما فهم بنياسي على لون توحيد لا إله إلا الله كلون عقيدة خاصة وهم يشاهدون هجوم المبادئ الإلحادية أكوكما ترى بتلمنا أما أوكسيدانتو كإيدي كروي وبافا كان أمرا كان كدين السبوتي كان يد السبوتي kala ko bodu skuna ka kalon cheri fambe la jelefe dine bero beno ko fura be ka miliyaro bo ka ta islabe jamano kan ka ese ka islabe do yelema ka do yele ka dine la ni mouvement ban chama de beni watina ko kuma to watinde kono mo kan ga kuma aqida kan ani limaniya kan ani la ilaha illa kan ka chaya mo kuma sunniyatu la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah أيوة سيسا سامينا سفلانام أنكني لبنيا كم أمسك كارو دبكا كم مبالا ما أني دما ميفوالا ساسكي دما كراكم دوني ميفوالا لا حكيلا مون يالا مي حكيلا بسكا كوي دوني فامي لبنيا كولا لا إله إلا الله جورو
u y'a faamu jaga k'a fɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ nana ala kɛrɛfɛ san 13 a ma dɔwɛrɛ fɔ o de don jaga hakili la nin jɛra kan sisan an bɛna se kuma jiko kan fɔcogo la min bɛ wele ko lɔnni fɔcogo lɔnni fɔcogo wajuli fɔcogo bɛ yen lɔnni fɔcogo bɛ yen fiqhu lɔnni fɔcogo bɛ yen an bɛna kuma kitabu tɔgɔ ye usulu tarbiya الثقافية والفلسفية جاي أدلام الدكتور محمد منير مرسي نيدنا لوني كلا كتابو بودودي أبنا كمان يجيكو كم بالتحليل جيكو يركوري جماني أكو وتعرف المعاجم العربية كو عربو ديكشنيرو utara jiko mota nde kan ka fo mo ni ko jiko dron jiko mo e kura fo di ka fo mo yi ko ni be kuma ka fe nyere kura ni fo abe damno di wa tu'arrifu al-ma'ajim al-arabiyya arabu dictionary fa baye jiko mota wi mun de fo al-khuluq jiko ko bi annahu tab'u was-sajiyya ko de tab'u idacho ala idacho minna ala idari jiko minya ani la haliya minya mo man yedro ka fo karsa dacho de ni o de kure ko jiko ala ka limaniya damba jiko kan ka famu bi de akora yere kedi hadiri jiko min iyere be chugo min na I tabi abe chugo min ala ida chugo min ala ida chugo min mo da chugo be I kene kana da chugo be I konna da chugo be I kene ka da chugo kuma do ko chesurundo fimando jemando abeta o da chugo be o te yelma wa I konna fana da chugo fana be do de kada do kuti akoya ويقول أبو حامد الغزالي أيه مغبادو توقف سانسا وي سلامي وكفيلوسوفي سلامي كي مغبادو ديكو أبو حامد الغزالي مغبك كان كمين كتابو نيني عندنا العافية بروبليم بدنا كونو اللي من نفسي فان في الإسلامي أي مغون العافية أن يغنك الدغالة ما فا يغنتي أن يغنك الدغالة لون كتابو تي يلفون يتعطوما عليه موفو الجيكولا أبو حامد الغزالي لك هنا لك يا فهم أكو ويقال فلان حسن الخلق كاب فوق ساجكو كني وتخلق أني أتخلق كني تخلق أن خلق كاب فوق سخ فلان كرسا حسن الخلق خلق دي أداجكو كني وتخلق أني تخلق ما لو بوفو بانا كنا شوني تخلق يا جماعة كوتي جكو يريد إيه جكو من كربا كاكي يرلا قريتو يكون تخلق jiko min bila o to ko khuluqu iye jiko min karaba ka ki yere la yere karanke ka qur'ane karagata mo ba do fe ko ki tarbiya ki do ki jiko yelma ki ke mo nyumanye iye yere jiko karaba ni yere mani kede o to at-takhalluqu yere min karaba le ka mi ki jofa yere mara o de takhalluqu yi khuluqu o alani i dali jiko min khalqu o yere da jiko yi che dando wa fi mando do ni sabani kan ka bonon al farqu bayna al khalqi والخلق والتخلق مسلم ابي كان كلاو نفاق لا سكون الخلق ويداتوي تنكا يداتو جدوا مسو دوا جماندان دوا سرمان دوا كلكم دوا فسمان دوا ويداتوي كنكا الخلق وعلى ريداني جوكو ميني مو ماني يدرا بي جوكو ينيلا كاسرو جوكو يفنا كافي با كربا كدير لا سيده اما سو مخلو على ريداني جوكو يتان ويخلق التخلق وده يرى كربا كجو كرا من دوير لا كسرة تنتيلا أسيكا كان ترى كرامو دوفه تربية شيخوبا دوفه أكان تربية كان جوكو يلما كان بلان كسكرتو غويانيه كغدروكو غويانيه كجنيا غويانيه كراسوسو غويانيه كالاكو ديانيه كان غاكو يلما كان كي حربا دي فاسو مرينيه اوتما يو كربا دي مينك دي ورتويكو التخلق سبب اكروتي كده أي حسن الظاهر والباطن وذكر يا كان ملاكني اقول لك سانسا اكويا فانه ممكن التمييز بين الخلق والتخلق كان بسكاف لا بيورني وفسانسا كما يمكن التمييز بين الطبع والتطبع ان يكره سانسا والاول مطبوع والثاني مصنوع نكره دونك امي بيتا اسي كاسونيا كافاني دوفو الحمد لله توحيد الله عن اللي يالا amina min damna wo jikodi yana kata kuma jiko anya damna jiko mo yere dictionnaire arabu kono jiko korare mi anyo fawye donc ambe bita suniyati jiko bi continuer donc inshallah taala
إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في الزجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور.